yan magkakarama na tultul. Kurot sa bahan na yan. Kumbaga pansadiring interes na sa napuan sa endang mga iniisip, magparayaman. Alagad sa mga namamanwaan, magparatios man. Magparatios kan magibuninda. Dapat inipuan isipon kan mga kababayan niya to, kan mga Pilipino. Aloy ng panahon, no, ang pamilya Duterte, duman sa Davao, puro baga nakaposisyon, mayor, congressman, vice president, dynasty baga ang nangyayari po. Dapat mag-isip-isip na po, ngunyan pa sanaan mga Pilipino, sa masunod na eleksyon, dapat dahita na pagpadanayon ang mga arog kaining politiko. Yan po ang sakuyang pangapudan sa mga Pilipino. Taday kita maasinso, sagkod na pirming sindaan nagkakapot, kan renda kan probinsya, kan sarong lugar, ay mayong asinsuhan ang Pilipinas. Wana po kitang 3 minutos, makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Pasalamatan man po niya to ang RP and DZKI anniversary sponsors. Yaon dyan si Engineer Wilfredo Buxit, Branch Manager kan Casoreco 3. Major sponsors, Omni Source International Trading Corporation, Mrs. Nip Mayor Caja, President, Doña Rosario Bibio Subdivision, Sucat, Muntinlupa City. Mama's Cafeteria, owned and managed by Warren Nueva and Family, San Nicolas, Erga City. Salamat po sa indong daing sawang pagsuporta sa Samuyang Estasyon. Hoy, belated happy birthday palan kay Engineer Ares Hermoso, ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Nag-celebrar po kan sa iyang kumpleanyo kasudma. Congratulations man kay Mayor Jeff Beseño na natawan po nin Dakulang Honra Award bilang natatanging lingkod bayan, Outstanding Public Servant Award under the Gawad Dangal ng Kultura at Integridad ng Lahing Pilipino o ining Pamamalakaya 2025. This recognition isn't just about me, it's about the hard work, dedication, and love of every employee in our local government unit and the trust and support of the people of Baao. I'd like to extend my sincerest gratitude to Mama Hubita Bulalakaw Bulalin for nominating me for this award. Your recognition means a lot to me and I'm grateful for your faith in my abilities. This award is a reminder that our work is far from over. It motivates me to continue serving our beloved municipality with integrity, sincerity, and passion. I dedicate this honor to the people of Baao, the ones I've sworn to serve with all my heart. Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta. Mabuhay ang Baao! Natatanging lingkod ng bayan, Gawad Dangal, Public Service, Servisyong Jeff Beseño.
Naman po sa 3rd District kan Albay, sabi digdi long-term solutions to the Masarawag Lahar flow. I have been promptly informed by Ginubatan Councilor Orlando Palabrica, who conducted an on-site assessment of Mount Mayun. His observations regarding the recurring floods in the Masarawag area of Ginubatan, Albay, appear to be attributable or primarily caused by the condition of the old and deteriorating Sabu Dam, which was constructed decades ago. This confirms the preliminary observation of my Chief of Staff, Dr. Cedric Daip, 5 years ago. In response to these findings, I have instructed the DPW's 3rd District Engineering Office to continue our ongoing engagement with PBOLCS and the Mines and Geosciences Bureau, MGBDOST, on short-term remedies and long-term structural solutions. What we have been doing, I have been working with Mayor Gemma Onghoko and the LGU of Ginubatan, Albay on various relief and preparedness measures. But these are only a fraction of what needs to be done, and we really need help, especially from the national government and development partners. This is my first term as congressman of the 3rd District, and napakarami pong kailangang ayusin, pabilisin at habulin. Masarawag and surrounding areas need long-term solutions. Kaya po pagkaupo ko pa lamang, sinimulan na po nating lakarin ang solusyon dito. On August 25, we sent letters to the Department of Environment and Natural Resources, DNR, the Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or DOST PBOLCS, the Mines and Geosciences Bureau, requesting their assistance in assessing the situation in Masarawag. Yun po yan kay Congressman Adrian Salceda. Agad naman pong nagpadala ang PBOLCS ng team na nakipag-coordinate sa LGU Ginubatan upang i-assist ang sitwasyon. Base sa research at pag-aaral ng aking team, nakita natin na may potential ang 1981 study ng Japan International Cooperation Agency o JICA upang mabigyan ng permanenteng solusyon ang problema sa Masarawag. Even though many are proposing complete relocation, sinusubukan pa rin po natin ang alternatibong structural mitigation dahil highly populated po itong lugar. Lumang-luma na po ang mga dam na nagpipigil ng rapid debris flow mula sa Mayun patungong Masarawag. As early as 1981 pa po, nire-recommend na ng JECA na i-refer ang existing mitigation structures at palitan ng consolidation dams. As many as 9 consolidation dams were recommended for construction in the Masarawag River alone. As you can imagine, this is a very large undertaking that will require not just our effort but also that of the national government and even international financing partners. On September 10, my office met with JICA on this and other initiatives for long-term solutions. Kailangan po natin ng pangmatagalang proyekto na may masusing pag-aaral. I have also asked the Department of Public Works and Highways to review all projects implemented in the Masarawag area prior to my term as congressman to ensure that they help rather than worsen the problem. On the same day, September 10, I requested DPW Secretary Benz Dizon to include the feasibility study for the STRIDE Southwest Quadrant Risk Reduction Infrastructure Development, an integrated program to address lahar and flood hazards in Masarawag, Ginubatan. And downstream communities, nagsagawa po kaagad ang team ko ng concept note at project documents para dito. When then had a quick meeting in Congress where I reiterated this request to him. September 30, I meet with Energy Secretary Pupulotilla to get the assistance of the Mines and Geosciences Bureau and explore other options kabilang na po ang water management-based solutions. Ngunyan po ang Energy Secretary na si Guarin. What needs to be done, I have asked the DPW's 3rd District Engineering Office and the DPW's Regional Office 5 kung hindi may sasama si separate line item under the NIP
ang feasibility study ng mitigation measures for Mas Sarawag. I-charge na lang nila sa lump sum feasibility study funds ng kanilang opisina. Number 2, I have also asked DNR and USEC CP David to include Mayun debris management in the draft National Flood Management Master Plan. Successful naman po tayo at naisama na po sa draft. Once approved by President Ferdinand R. Marcos Jr., this will become part of the government official investment plan. Number 3, I have asked JICA to propose a financing package. Mas kampante po ako sa katatagan ng proyekto kung JICA ang gagawa, given their expertise and past involvement in the area. In the meantime, dahil matagal matapos ang long-term measures, I've instructed my Chief of Staff, Dr. Cedric Daep, to conduct disaster preparedness trainings for the LGU, MDRRMO, and barangay officials of Ginubatan, specifically the Mayun unit. We are also preparing for the purchase of early warning equipment whose data will be shared among all LGUs of the 3rd District of Albay. My office remains in constant coordination with all MDRRMOs across the district. But I also have to be honest with you. Long-term solutions take time. Taon po aabutin ang structural mitigation, so we need to remain prepared for short-term rests. Yan po ang pinagigibungan niya ng mga paagi ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District kan Albay. Kaya good luck po, Congressman Adrian Salceda. Sana marealisaran sa imong mga proyekto, mga promesa, nagigibuhon dyan po sa Tercer Distrito kan probinsya ng Albay. Hoy, good morning man kay Mayor Edward Macsaison kan Libon Albay. Lamang kita nakapasyar na dyan mga rin mapasyar kita kay Mayor Attorney Edward Macsaison sa tuyang amigo. Happy birthday pala kay Ma'am Pinky Maestrado. Pero po ini sa Paratukdo dyan sa Santiago Integrated School, sa high school. Saka kay Madam Florentina Bukiron. Sabi ka na mega kong pulis dyan sa sa Banuan po kan buhi si 3-4. Aram ko ang pangaran ni Madam. We will never know when God will take our life nor when we will leave this earth. That's why we should live each day with love, faith, and gratitude. Because every sunrise is a gift and every heartbeat is a grace. Nagray na Madam. Permisa ng my heart ang beat. Permisa ng may puso sa imong kadamay-damay. Baka unay ning hugot Madam.
Nag-kumpirmar man ni ICI Executive Director Brian Keith Hosaka sa pakikipag-ulay kay ni sa media kasud matapos magatindiran mag-agum sa pagdahong kan komisyon. Asin sinabi kay ni na dahil na makikipagtabanganan mag-agum na kontratista ang Sinda Sara asin currently disguised sa investigasyon kan Independent Commission for Infrastructure dapit sa maanumaliyang flood control projects. Dawa nga ni sinigurado naman ni Hosaka na magpapadago sa investigasyon lalo ta nakakuha naman sinda ni nagkapirang dokumento hali sa mag-agum. Sarong labi sa unsing pie na orpis nako ang gadaan duman sa baybayon kan barangay Dalahican San Jose Rojas Oriental Mindoro kan nagtalikod na Martes. Gun sa sarong parasira sa lugar na ako anindang nanluluya na mientras na naglalangoy pasiring sa baybayon an orpis. Bago pa ininagadan sigon sa Japanese folklore an orpis o Domesday Peace iyon nagsiserving huma kan posibleng pag yugo-yugo kan daga an halabang sira na ini iyoan hirang maglataw o mahiling sa kadagatan dahilan ta hindi man titinir sana sa ararom na partikan kadagatan. Yan bagay ni langkoy, dakulao ng langkoy Pigpayag man ni Senate President Tito Soto nanda siyang isa publikoan sa iyang Statement of Assets and Liabilities Network. Tapos dahil po maadit ang mga taga Camarinesor dahilan ta hababaan asin delikado o harayoan o hababaan tsansa na delikado ang linog sa Camarinesor sigon sa record sa Pilipinas. Ang Camarinesor iyon sa rong probinsya sa Pilipinas na makukuha sa riyon kan Bicol, dawanganan Pilipinas iyon nasa Pacific Ring of Fire. Kung saan madalasan mga linog, aktibidad nin bulkan, ang Camarinesor ang dayman gaanong prone sa makukusog na linog dahilan sa nagkapirang mga kadahilanan. Mga dahilan, enot, harayo sa mga pangenot na fault lines. Makukuha ang Camarinesor sa sirangan na parte kan Luzon, harayo man sa mga pangenot na fault lines sa Pilipinas. Ang mga fault lines iyon mga lugar kung saan madalas na nangyayari ang mga linog. Matatag na crust. Number 2. Ang Camarinesor iyon may matatag na crust na pinagbibilog kan mga gapo na may haralangkaw na densidad. Ini ang nakakabawa sa posibilidad kan mga linog. Number 3, daiganong aktibong bulkan, badawa nga ni may nagkapirang bulkan sa Camarinesor, anday man sinda napaka-aktibo. Ang mga aktibidad kan bulkan iyon madalas nalilan kan mga linog. Asin na ni kaapat, hababang aktibidad tektoniko. Makukuha ang Camarinesor sa sarong rehiyon na may hababang aktibidad tektoniko. Ang mga aktibidad tektoniko iyon madalas na dahilan kan mga linog. Mga darakulang danaw, may nagkapirang darakulang danaw ang Camarinesor, arog kan danaw kan baaw, bato, asin buhi. Ang nakakatabang na maibsan ang presyon halis sa irarom kan daga na nakakabawas sa posibilidad kan makukusog na linog. Pagirumdom ang Pilipinas iyon nasa sarong seismically active zone kaya importante pa man giraray ang paghahanda asin kamalayan sa disaster. Ang mga kondisyon ang pwedeng magbago kaya importante ang mga update halis sa PBOLCS o Philippine Institute of Volcanology and Seismology.
Big dipinsan man kan Malacanang pagpapabakal nin 20 pesos na bagas kan Department of Agriculture sa mga lugar na tinamaan kan mga kalamidad. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang bagas iyanali sa National Food Authority na may mandato sa naman na magpabakal kan baratong bagas sa sinday magtaunin libre. Ilibre na sa nangani nindo niyan, ni-relief duman sa tinaramaan kan bagyo sa Masbate, kamuman daway. Baka itataon naman nindo mga bokboko na bagas, ipapabakal pa nindo 20 pesos, santissima. 25 pesos nga ni bagas, bukbukon, pigpapabakal kan National Food Authority ay buisit. Po ka mo magparagibong araw gan sa mga paraoma, taan mga paraoma nagtitios. Nga ning sigan taranom, babakalon man ng paroy, 8 pesos, tapos tatawanin papabakalan in bagas, 35, bokbokon. Papabakal na kan National Irrigation Administration, kalukuhan baga. Samantalang so paroy, tinutungod, kabarat. Ay inda daw dahil tapo pagparalukuhon ang mga Pilipino, mga buisit ka mo. So bagas na hali sa mga paraoma, itatao, ipapabakal sa mga paraoma, kamahal na, tapos bukbukon pa, ay inda. Bunindong oto-oto ang mga paraoma sa Pilipinas. O aneya, anong paparagiribo kayo niya? Ata aneya, National Irrigation Administration, bako bagang pakarayon ang mga agianin tubig, saro man ining koraptong, ayon siya kan sa tuya pong gobyerno. Ang pundo pati kayo ni, ang pag-aprobar, rally mismo sa Office of the President. Pigpa para sirilduhan ka mo, inutil dahil man ka mo nakakapatubig nin tultol sa mga paraoma, digdi po sa tuyang nasyon, magin digdi sa Rinconada area. Ang mga irrigation canal, dahil man indo pigre-repair nin tultol, pinahayag man kan sarong kongresista na dahil siya nag-uyon sa pag-aprobar ka na 6 trillion 793 million na 2026 national 6 trillion 793 billion 2026 national budget huli tadai man liwat pigi-enot sa nasambit ng punduan mga namamanwaan. Sigon kay Kabataan Party List Representative Rinico sa iyang pahayag na mas pigtatawan man liwat nin prioridad kan nagkapirang politiko asin mga opisyalis and kickbacks. Paliwanag kan kongresista na yaon man liwat ang pork barrel system. Dugang pa kay nina garo ipigdisenyo ang pangnasyon na pundo nga ni nakurakuton huli sa mga unprogram funds. Pig-agyat manikuan mga kapwa legislador na kung talagang tunay ang commitment kinakaipuan na haliw na ang nasambit ng unprogram funds. Sigon sa legislador na ang dakulang kantidad ng kwartan dapat na mapapasiring sa serbisyong pangkomunidad asin edukasyon asin bako anas para sa mga infrastructure projects. Hoy, kumusta man palan kay punong barangay Nestor Andales ang Liga President dyan sa San Agustin, digdi po siyudad kan Irga, kay Kagawad Dado Ibasco. Siyempre sa Barangay Council kan sinambit ng barangay digdi po siyudad kan Irga, dyan man sa San Isidro, kay punong barangay Jason Zuelo, kay Kagawad Gary Merino, kay Kagawad Bernard Guevara, Lynn Guadalupe, asin iba pa.
Kumusta man kay Manoy Felix Casti Castillo dyan po sa Babatngan San Isidro. Digdi po siyudad kan Irga Sinman. Kay Manay Belen Pederes, kay Manoy Willie Serdan, asin man kay Auntie Tiding Marmol Serdan, and Manoy Willie Serdan. Saka kay Manay Judith. Subot anuman nabalak si Vice President Sara Duterte na maghagad ng tabang kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa paramientras na papalibre kan ama. Dating Presidente Rodrigo Duterte gikan sa International Criminal Court. Maski na ibinasura kan ICC Pre-Trial Chamber ng interim release request kan depensa an nagsunad nin apilan abogado nindan na si Attorney Nicolas Kaufman. Dugang pa kan Vice Presidente na dai niya babawyon ang nainot na pahayag na pinakidnap kan gobyerno ang dating presidente nganing hampangon ang kaso kay duman sa ICC sa the Netherlands. Pagdoon pa man ni Duterte na inaprobara ni Presidente Marcos ang pag-arestar sa dating presidente. Enot nang ipigpaliwanag kan gobyerno kan Pilipinas na obligado sindang tabangan ang Interpol sa isinunad kan na isunad kan ICC ang warrant kontra sa dating presidente kan nasyon. Kusang loob man subot na pigtutugutan ni Senador Robin Padilla na pagsasapubliko kan sa iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Sa sarong surat na ipinadara niya duman sa Senate Secretary kan na Miyerkules, sinabi ni Padilla na nagtataw siya ng permiso nganing iluwasan bilog na detalye kan sa iyang SALN sunod naman sa mga nag-iiral subot na lay. Dugang pa niya na nagtutubod siya sa prinsipyo na public office is public trust asin bukas siyang masiyasat kan publiko bilang sarong lingkod bayan. Di nagrahay na. Magarunduman sinabi ni Senate President Tito Soto na kukonsultahan niya muna ang mga kapwa senador katakod kana pagsasapubliko kan sendang mga SALN. Makalis baliktado ni Ombudsman na Boying Remulla na inot na desisyon na naglilimita sa access kaini. Kumpiyansa man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magkakaigwanin sa isaya nangyaring investigasyon laban sa nangyaring korupsyon sa gobyerno. Dugang pa kay ni nagabos nin mga impeltan pigi-imbestigaran na sin gabos nin mga ebidensyan mailuluwas di nagrahay na. Ipig paubaya na kay ni ang gabos ang investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure sa mga nangyaring korupsyon sa gobyerno. Pagsyerto kan Presidente na dahil siya makikiaram sa anuman na kaluluwasan kan mga investigasyon kan ICC. Sana dahil siya makiaram. Arestado manan sarong lalaki matapos subot lupigan ang minor de edad na pamangkin kan sa iyang agum sa Karamuran, Catanduanes. Sigon kay Karamuran Municipal Police Station Chief of Police Police Captain Jomar De La Ben,
Na suspect yan pinagsasabing number 1 provincial most wanted kan probinsya kan Catanduanes. Sinabi kan opisyal na pinag-report naman kan mga magurang kan biktima insidente sa indang opisina. Tulos man na subot na dinakaw pan suspect matapos luwas din arrest warrant ang Regional Trial Court para sa kasong statutory rape na mayong pinagrekomendar na piyansa. Presente nakakulong naman na subotan suspect sa Bureau of Jail Management and Technology duman sa naunang bitan ng probinsya. Dagdag pa ni Dilaben, padagos na nagsasagibonin awareness campaign o series of lectures sa sindang kapulisan, pulisya dapit sa nasambit ng urulay sa Lambang Barangay kan nasambit ng Banwaan. Yan tras na pinagrumduman kan opisyal ang mga residente kan Karamuran na kung sakaling may maobserbaran na bakong makatutubod na aktibidad o makaduda sa sendang lugar iyan tulos manindang ining report sa sendang opisina dahil nakahanda man sindang magtabang sa senda. Disqualifika kay Chief Prosecutor Karim Khan dahil labing makakapiktar sa kaso ni dating Presidente Duterte. Nagtutubod ang grupong Rise for Life and for Rights na dahil labing makakapiktar ang pagkakadiskwalifika kay International Criminal Court Chief Prosecutor Karim Khan gikan sa kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte huli sa subot posibleng conflict of interest. Sigon kay Rise Up for Life and for Rights Coordinator Rabilin Litao na inihampang ang dating presidente sa korte sa ICC ang dai pa man naging parte subot kan kaso si Khan. Huli sa may pigkakampang man subot ining sa diring mga kaso. Kumpiyansa man subot ko ta na sa indang grupo kay Karim Khan nga padapit sa pagkapot kan kaso huli ta may mga nakaagi na ining impormasyon at takod kan mga kaso ni Duterte. Mientras tanto, makalis na mag-revise si Deputy Prosecutor Maminyang kay Karim Khan ang naghihinguwa man ang grupo na magkaigwanan in confirmation of charges sin may padagos na ininganing magsasunod na ang proseso kan trial kan dating presidente. Liwat man na tinawan doon kan opisyal na ang tunay na biktima sa laban ninda ang mga pamilya kan mga biktima kan war on drugs sa sinbako si Duterte. Sistit kaya ito pala na abogado ko na inaasahan man ni dating Presidente Rodrigo Duterte may mga kaso man pala na kinakahampang ay napangyayari. O nanindukan mga abogado, mga kunyan man yan, ani ba nga ni may mga kaso man. Lalong-lalo na kung mga abogago, digdi sa Pilipinas, mas tubo ang mga abogago. Kung babay, abogaga. Mansa na yan mga politiko, mga tiko. Bakong Thanos ang dalagan. Mga kadaklan baga. Minsan pag mga abogado dyan sa Kongreso, sa Senado, mga abogago. Para laban ang sala imbes na sutama. Kaya ako saludo sa mga abogadong ani pinaglalaban tama. Bakong susala. Buro balik ta dun pa man yan kung yaon ka sa tama, yaon ka sa diretso, may kasabihan mambaga, the truth shall prevail. Nagtatrayumpo pa man giraray sa mga huring panahon ang katanusan. Bakong an kabaluktutan. Kumusta na daw si Attorney Salvador Muya? Ay na lamang kami nagkakahilingan din na kaya ito Hoy, good morning kay Aldrin Alteza. Di po sa San Nicolas Ciudad kan irigasin man kay Warren Nueva, kay batchmate.
kumusta dyan sa Mama's Cafeteria? Mati ko masiramon ang kape dyan. Ako usan ang kape, pati ang mga luto. Lutong pagkakan. Kumusta man kay Manoy Ed Centillas, kay Lilian Noovero. Yan po sa Erga City Public Market. And siyempre kay Madam Jen Vera. Kay Aluna Alvaro. Saka sa kuyang mga amigo-amiga dyan sa Met Section. Kay Marisa Cornelio Morello. And siyempre sa kuyang pinsan. Kay Marilo Baracena Casiao. Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Tulong Bicolano, top catcher sa October 2025 licensure exam for fisheries professionals. Napabali ang Tulong Bicolano sa mga listahan ng top catcher sa October 2025 licensure examination for fisheries professional base man sa resultang ipinagpaluan ng Professional Regulation Commission o ang PRC. Ngunyan pa sana o kasudma Oktubre 15. Nainot sa listahan si Winston de Benvenida ng Bicol University Tabaco. Nakuhaan top 7 matapos kaning makakuha ng 69.25% passing rate sa sinambit naman na exam. Nakuha naman the Leo Ortavesa ng Central Bicol State University of Agriculture, Sibispa. Kalabanga ang top 8 kan makuha kaning ang 89% passing rate. Pinagsunudan naman ini Joan Buen kan Bio Tabaco na napabali man sa top 9 matapos makuha ang 88.75% sa passing rate. Mientras tanto, laog naman sa top 5 halis sa mga listahan sa top performance school ang Bio Tabaco kan makakuha ini ng 62.98%. Inuliman 78 examinees, aliman sa 24 ang nakapasar sa sinambit ng eskwelahan. Yan ang dagdag na bareta sa lado lokal kabarkada Karonda sa Latano di Baris. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon halid dyan sa luwas. Pinag-share tuman kan Departamento kan Salud sa publiko na ang mga ospital sa Metro Manila ang preparado asin may kapasidad na mag-responding kaso mag-abutan pig-aapod na the big one. Darong dakulang linog na pwede sir na magtama sa rehiyon. Sigun ki DOH Secretary Ted Herbosa, pinag-share to niya na gabos ning mga ospital na pigmamaniharan kan DOH an may kakayahan na magdugang nen 10% sa indang presenting bed capacity. Ini nga ning masyerto nin mas dakul na pasyente an pwede sir na maakomodar in kaso magkaigwanin mahiwasan na pangaipuhan para sa medical na atensyon pagkatapos kan sarong dakulang kalamidad. Pera padigdi, sinabi ni Secretary Herbosa na ang kada ospital ang igwanin mga contingency plan na handa ng ipautob. Ang mga planong ini ang obhetong siyertohon na ang mga ospital ang pwede sir magpadago sa pagtaon ng serbisyo sa mga pasyente maski sa tao kan sarong dakulang kalamidad. Nawan doon ni Herbosa na ang mga DOH hospitals na maghahanap sa 4 quadrants kan National Capital Region and may bastante na shared capacity. Dugang pa niyan mga ospitalan igwamanin bastanting emergency supplies, siring kan mga bulong medical supplies na ibapang kagamitan nakakaipuhan sa pagresponde sa kalamidad. Epekdugang pa ni Sekretary Herbosa na ang gabos na inian parte kan mas pinaigot na disaster preparedness kan ahensya. Hoy, kumusta man palan ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Asinman, ki dating kagawad Louis Lieno. Diyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Siyempre ki dating DILG Officer Elmer Pinolio. Kumusta ki Conchal Manolo Xiano Luzon, kan Banwan po nin Nabua.
Siyempre kay dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao dyan sa Santo Domingo, Nabua Camarines Sur, kay Engineer Nilo Salazar. Kumusta man kay Manoy Larry Sardan dyan po sa Barangay Tambo, Buhi, Camarines Sur. Field Report. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat sa Rondang Philip. Karang matrayong sa search warrant operation na pinagsagibukan Nabua Municipal Police Station bandang alas 4 ka Kantarong Aldaw. Suman sa barangay sa Anton Poblacion, Nabua, Camarines Sur na nagsusulta man sa pagkakarestar Kantarong drug suspect na pinagsigid na si Alias Labang, 42 anos, may alkumpatin man ng barangay. Ang suspect sa Surrender Drug Personality o SLI nadakop sa pagkayura sa Republic Act No. 9165 matapos mapagsisaran. Inman iba-ibang klase ng pinagtutubudan na sa buong pariwana at mga drug paraphernalia sa presente. Natapos siliya na Nabua Municipal Police Station para man sa dokumentasyon at itamang posisyon. Ipinagsagibuan operasyon at pinagkaralo sa pwersa sa Nabua MPS, Provincial Intelligence Unit, Asisman PPEU kan Camarines Sur PPO, sa kutubuan ng search warrant number IR 2025-50, asisman sa koordinasyon ng PIDEA, Regional Office 5. Yan, sa Lado Lokal, Rabartana, Karonda, Jonathan. Field Report. Salamat Karondang Atan. Balik po kita rin sa tuyang programa. Good morning kaya punong barangay Nini Ablan kan barangay San Jose Bao, Camarines Sur, and siyempre dyan man sa barangay Sagrada, so yan Baaw. Pinsan Mabel Baracena Clemente, ano yan, Tonet Baldos, kundi mayo na yun dyan. Yaw na duman sa Partikan Laguna. Tamaluya da ang kita ligdi sa Sagrada. Tapalan dyan po sa Siyudad Canaga nakaugat ng problema sa droga sa Boracay. Canaga may pag-asa pa, Council. Kaugat ng problema sa droga sa Boracay. Canaga may pag-asa pa, Council. Matrayong po na simultaneous high impact anti-drug operations kan PIDEA Bicol sa Sitio Sagrada Pamilya o mas bistado sa isla o Boracay kan nasambit ng syudad kan Lunes, pero aminado si Regional Director Attorney Jacqueline D. Guzman na haloy na ninda ining trinabaho. Kailan ta magabatan aktibidad duman kan mga residente sin Dayo an manibibang mga diskarte na an ginibukan mga nagtukaw na City Director tanganing magaba ang illegal transaksyon, pero sigun gibinggilan nyada admin kan barangay nakaugat na ang problema. Tinawan na doon ni Lanyada na may mga karungan sa sityo na daiman na sangkot sa illegal na droga. Dagos-dagos ang mga interventions sa livelihood program na tinataw tanganing may ibang pagkaabalahan ang mga apektadong residente.
Kaya nagtutubod ang admin na sa pagtatrabahan kan mga ahensya dahil pahuri ang gabos asin may paglaom pa ang mga taga-isla. Napod isla nin droga. Gananmanan sarong pedicab driver asin kalibin duman sa sarong aksidente sa Pili, Camarines Sur. Paratukdo, estudyanteng may influenza-like illnesses, mainam na kun magpahingalo muna principal kan naga. Pasaro-saro na igwa nga influenza-like illnesses sa Concepcion Pequeña National High School sa Naga City. Pero sigon sa principal, mas maray na mag-ingat asin kun kawatan na nagdidikta na kaipuan na magpahingalo muna, tawan dalan ini. Ini ang advice ni Principal Erwin de los Reyes ngunya na uso ang malatrang kasong kamatayan halimbawa sa National Capital Region. Igon kay Reyes bako sa naman gaano congested ang mga classrooms pero kung may helang subot mas marayan mag-face mask o di kaya mag-absent na muna. Ini man ang advice niya sa mga paratukdo tanganing isa lang alang man ang sa indang salud. Pinagsiguro man kan Department of Health na mayong dapat ika-adit ang publiko sa urulay kan mga naililistang influenza-like illnesses dahilan ta mayo man outbreak digdi. Kaya ang advice na ini kan principal na mag-absent na muna dahil na muna maglaog itong mga may trangkaso sa kasipon. Pwede man ini. Kumbaga, kuyugon. Kuyugon ang buot mo. Kundi kung dahil makakakuyog, mag-pismas na lang. Iyo po yan ang pinakamarhay. Usong-uson naman po kaya ngunyan ang sipon na sintrang kaso. Kung arugani kan panahon, baka sumabi, COVID na naman ini, may virus. Si dating Presidente Rodrigo Duterte, kokobedon na naman kamo. Lockdown. Mag-income ang gobyerno, ang nasa posisyon. Pedicab drivers in man kalibin ka ini gadan matapos maligidan asin masagi kan duwang pampasayrong bus. Dead on the spot ang pedicab driver kay banan sa iyang live-in partner matapos ining makaapon sa irarom kan enot na bus na nakasagi digdi na ligidan pa kan duwang panduwang bus sa kalabaan kan Palestina Pili, Camarines Sur. Enot naman nahagupan pedicab kan bus kan nag-U-turn ini na dahilan tanganing makaapon ini sa irarom kan lulunadan bago dagos ng magulungan kan panduwang bus sa likod. Nasa kustodiya naman ngunyan ang duwang driver kan bus sa sinagatubang sa kasong reckless imprudence, multiple homicide as in damage to property.
Ingat po ang mga driver, amak mo yan. Mayo subot mangyaring pag-i-import ng asukar sagod sa matapos ang milling season sa 2026. Ini ang pinagsiguro ni the Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. and Sugar Regulatory Administration Administrator Paul Azun Ascuna. Matapos anot na bidding ka na sukar duman sa Negros ka na Oktubre 9 sa payag kan DE na hadit na mga lakal sa day pagkakasaro kan mga grupo kan mga parauma kaya nagduduwa-duwa sindang magbakal nin asukar. Nganing may balik ang kumpiyansa pinagsiguro kan ng mga opisyal na anuman asukar na ang katunkon kinakaipuan iyo an masasabing saruman ining bilang si o reserbang asukar asin dahil tulos sa ini iluluwas sa merkado. Dagdag pa digdi na pagkasunduan na perming may duwang bulan na reserba kan refined sugar tanganing mapatinir ang katatagan ka na supply. Sa pagselebrar man ka na World Teachers Day 2025 pinagtuyaw man kan mga paratukdong Pilipino ang mga tagapagtaguyod kan edukasyon ang padagos na pagpapabaya kan gobyerno asin mahiwas na anomaliyas sektor kan edukasyon. Sa sinagibong press conference kan Civil Society for Education Reform so ining init Philippines para sa mga paratukdo duman sa Malate, Metro Manila. Ngunya na daw nagpailing sindanin mga placard na may minsayang stop corruption sa gupunan edukasyon asin sweldo kulang raot ang classroom high nan budget para sa mga paratukdo asin aki bilang pahayag kan sa indang pangapudan para sa pagbabago. Sabi digdi, nako Sara, ikaw ang dahilan kung bakit galit mga teachers kasi yung budget dapat kasi hindi na yan binibigyan ng budget. Ibigay na lang sa mga teacher at mga manpower na nag-work. Wala naman yan nagawa project, more on travel lang. Sayang yung tax dapat sa mga teachers na punta. Na kayo makakaliwa lang kayo. May promosyon ko no, papahirapan ka naman. Digdi man po sa lado kan Department of Education. Dahil man hindi pwedeng ibasol, gaboski, Vice President Sara Duterte, durante ka na siya papuan DepEd Secretary. Actually, ang mga anomalya po sa DepEd, bako sa naman gibo ni Vice President Sara Duterte.
kumbaga si Vice President Sara Duterte, nagkataon sana na ginamit niyang sa iba so pundo itong sabing confidential fund, intelligence fund, kuno. Actually po, ang anomalya sa DepEd, grabe. Maayo pa si Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary. Dati na pong korapto, ang ahinsya man na inikan sa tuyang gobyerno, baka usan ang DPWH, kamuman daw. Ang totoo po kayan, ang nagigibunin mga anomalya sa DepEd, na mga higher up. Inisa ng maintenance, operation, and other expenses and expenditures. May pundo baga ang DepEd para sa mga principal. Ini pong MOAing ini, ginagamit ini para sa repair kan mga eskwelahan. Ang problema, ni ba man ang mga principal, sige ang travel, para gamit ang pundo para sa travel, bako man para sa karayan kan eskwelahan. Ini po ang dipisil digdi, kaya dapat imbestigaran man ini kan Department of Education. Grabe po ang kalukuhan kan DepEd man, no collection policy. Saro yan, naglalaban ni Consal Rosorol po. Ang problema nga ni, nag-uuyon man ang mga magurang, nag-uurulay baga ang parent teachers and teacher kung ano ang kukontribusyonan. Tapos sasabihon, no collection policy. Nag-uyon baga ang PTE. Kundi kung ngana naman ang ninahagad kan DepEd ay kalukuhan yan. Dawa yan na pag-uyunan, kung may nag-aangal, may nagre-reklamong magurang, ano yung taarog ka ng kontribusyonan? Ngana. Siyempre, bako yan na tul-tul, dawa yan na pag-urulayan, kung nakaabot pa, kikonsal Rosorol po. No collection policy nga, tikan kaya ngayon sa DepEd. Pag nakaabot ki Consal Rosorol po, problemado lugod si Consal ta sa mga kontribusyonan pinapasa sa iya. Sabi ni Bishop, ako nalugod niyang inuuntulan, ta ako na dagan managot kan kontribusyon sa eskwelahan na pangyayari. Kaya kung napag-uyunan kan PTE, hindi na magpara korontra ni bang magurang, ni bang mga magurang kaya mapara korontra tapos uyon man. Sa nang mga sa graduation pong ini, ayan magurang uyon man. Mga graduation exercises na magarbo kung minsan. Tapos ibabasol sa mga teacher ay sa DepEd, kalukuhan baga. Hindi ka mo mag-uyon, mayo man maginibuan na DepEd sa mga bagay pong yan. Kaya na inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kay Banya to sa pagpabot ng informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Chabe na Obra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dahing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin